groove so instinctive. Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. For today's video, we're going to have fashion. It's from Chunwan MTR station. Go to exit. Exit A. Kasi A4 tayo guys. A4. So dito. Exit. Exit A. Bus terminal. Ayan. Then dito tayo sa A4. Ayan. Green minibus stop. A4. A4. Ayan. Then, ha? So, Jollibee tayo maya. Hindi naman tayo dito, di ba? And then, here. Sa Ancient. Yes, yes. Maka-check-in na daw dito pala. Mag-backtrail kasi, di ba? Ay, hindi man. Diretso man yun. Then, hop on the bus. 39M. 39M. Yan. 39M. 39M. Allway Gardens. Yan. Yan. Yes. Magkanong pamasahe? 22? 4:30. Oh. 17 na nakasulat. Riding a bus, 39M. And then, bababa sa Adventist. Dito sa ayan. Chunwan Adventist Hospital. Yan. Here, then go there. Go up. Like that. And left side. Oh, asan naman? Hala, nakalimot lagi ko dirigra. Nakalimot ko. Then, yun, Chuen Ancentry. Parang nakalimot ako. Then, here. Gurs na gyud ko. Here. Ginugdanan nasa. So, nagsugod na may og hike. Here, my hike buddy for today's video is Gracia and Maria. There. So, see you there. Oh my God. So guys, mo ni ang pagsugod. Mag-cut-cut na dayon og hagdan. So, mag-update ra ko later pag nanami dito. And, hello, doggy. Then here, right side, right. Right side. Like that. Uy, giubok ko. So, cut lang gid guys. Kutob sa inyong makaya. Oh, naka 400 na guys. Oh, 400. Here. Go to have fashion. End of this. Turn one. Right. This is to go. Have fashion. Yes. Then, after that, here. Oo. Kasi gusto ito sa bato. Yes, murag sa kalibangan nila inyo. Oo. Hindi siya yung... Hindi ko... Ha? Hindi. Hindi. Ang try go aning fashion is na dito sa ibabaw, but ang pinaka kuan aning niya unique nga kanang kuan
view is this one. Kani. Kani. Kani siya diri. Kani. Kani nga bato. So kani siya nga bato. Kani. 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 Kani siya. Mau ni di ba? Oo. Yes, mau ni. Mau ni. Kani. Oo. Kani siya. So mau ni siya guys. Ini yang 360. Ini. Ini. Oh. Uy, di mo na. Stop fashion. This one is siya guys. So nice, right? Hindi. Ay, wait. Guys, we're done in half fashion, so we're going to Longkong. So let's go there guys. So mag back trail tayo konti from the yung pag-akyat nyo, i-back trail nyo yun hanggang doon din, saka pa dumiretso. After makababa doon, so mubalik mo aning trail, the ancient trail ni, right? Kani nga kaning green nga kani. Tapos subayon ninyo paingon sa Longkong. So let's go. Kita-kits tayo doon. Pa-upward guys ha. Pa-upward. So here. Then dito mo dito right. Di mo mo dito sa left. Here. So here. So left. Yan siya ang trail. Yan. Yan. Sa trigo. Kita nyo yan? Yan, yung nagputi. Muna, trigo. So, dari siya again. Here. Diba? So nice. Di like that. Ito nga siya. Ano siya guys? Guys, we're here in Longkong. Tawan. Here. Guys, the trigo is there. Yan. Kita nyo? Yun, pero hindi na kami akyat kasi maka-check-in naman siya dito na banda. There. Look at the view. It's so nice. That's Jingye, right? Picture ko din. The view is Jingye. So guys, this is yun. You see that? Dito na, doon ako nga. Da ang trigo. So, kana. Then, di namin mo sa trigo. Kinaara diri maka-check-in na. And then, the view is so nice. So, this is the Longkong. Woo! So nice guys. Ito kakapaspas mo dagan. Uy. Hindi, hanggang dulo man siya. Di pa tayo photographer ay videographer This is the viewing point of Longkong. See? That. Then, that's the Chingy. As you can see. That there. That is a pavilion. Then we're going there. See the Chingy. So guys, we're finished in Longkong. So today we're going to learn fashion. So here, then here, Longkong viewing point. So may viewing point siya dun guys, there. Yeah, pero hindi na namin puntahan kasi pupunta pa kami sa next peak.
Here guys, this one. Lin Fashion, 3/4 kilometer na lang. So dito. Dito tayo. Kasi ito man ang ancient, hindi man natin to subayin. So, ganyan guys. Para siya. Hindi mo talaga siya ano yung ancient trail kasi iba na yon. So dito tayo. Guys, muagi mo mga ingon ani. Medyo not so bushwalking but it's like yeah, it's like that. Medyo libon siya. See the surroundings. So pero na naman siya dalan. Maklaro naman ang dalan. Just giubo ko guys, sorry. Maklaro naman siya sa mapa. Makita siya nga na siya dalan. Just follow the Go Wild Pass map. So, see that? Tin Phu Chai. Dire mi. Sa Lin Fashion. So, dire. Lin Fashion section. So, kadayon lang ta sa atong lakaw guys. Duol na ta sa Lin Fashion. Not so duol, but a bit duol. Guys, good afternoon. Time is 12:09. So, we're done in Lin Fashion. So, papunta na kami sa... Guys, doon na tayo sa pang-apat. Sa Phat Yong Fire Lookout. So, let's go there, guys. So, here. From there, like that. From here. Here. So, pag ganyan. Sa Phat Yong Fire Lookout. Phat Yong Fire Lookout. Here. Crocodile Hill. Here. Then, here. Like that. Crocodile Hill talaga ito. So, it's like that, guys. Mag-check-in lang tayo sa Go Wild. Kasi, kailangan mag-check-in. So, yan lang, guys. So guys, dito pa lang siya. Dito pa lang na part. As you can see, pwede na mag-check-in sa Go Wild. Pero, gusto namin puntahan ang ang Trigo. Kasi, for today, makapang-apat na kami. Pero, wala pa kami Trigo na picture. Kaya, puntahan namin. So guys, we're here in Crocodile Hill. And that one is the yung Fire Lookout. So ganito siya. Unsa ganini Pingsyong, unsa to? Fire Lookout dili katong kani. Pingsyong Fire Lookout. This one. This is the Fire Lookout. Look. So inanara guys. So now guys, we're done in Crocodile Hill and we're done eating lunch. Ani hapon ani ni udto nami and the time is 12:59, almost 1 na. So we're going to the other peak guys. So we're going to Pin Pol Taishan guys. Medyo malayo-layo. Subayo na mo ang Maklihos Trail na 9 section 9. Okay. Magkita-kita tayo dito guys. Guys, after dito, mugawas mo adtong sa Crocodile Hill. Then, mo subay lang dahil mo aning Maklihos Trail, section 9. And then, after that, pag abot niyo sa pavilion, na siya yung murag crossing. Dito na dahil, later akong ipakita sa inyo. Paingon na po sa katong isa ka Fire Lookout. Tin Phu Chai. Yun. Tuloy pa rin. Straight. Walang daan? Tin Phu Chai. Yan. 3/4 hour na lang, oh. 2.3 kilometer. 2.3 kilometer, 3/4 hour. Let's go. Nara. So, this is the pavilion. Nga ilang gikuan. Then, dito ta sa Tin Phu Chai. Pero as of now,
We're taking photo first. Later, mama na ang magrelihos. Then, kani, then po siya, north. So, diri sa ta to check in. So, going there. Tingnan sa ta dito. Na. So, ito sa ta for check in. Then, kung walay dalan dito paingon, mubalik paingon dire. Then, pa dito. But we try first kung naabay exit dito nga area. Hello guys, we're done checking in and Tin Phu Chai Shan. So dito rami guys, dito ra nga side maka-check in na ka. So tungod kay layo kaayo ang exit, so kinahanglan nami magdali-dali og back trail kay mo exit pa mi sa Huipu Reservoir, something like that. So pa-exit na mi guys. So today is time is 2:03 and we're done for 5 picks. Naka 5 picks na mi guys. Then so we go back already. Then dito rami nag-check-in sa unahan lang. Just use the Go Wild map and then you can see it. So guys, pa back trail nami. I just update you later kung asa jud among way to back trail kay dili na mo subayon ang Maclejo section 9 kay grabe niya kalong long road jud siya to exit para makasakay. So we choose easiest way and nearest way. So I update you later. Here, Ching Phaito. What's that? 1 in 1 of our 3.2 kilometer. So exit here. So dito mi guys. 3.2 kilometer na lang, 1.5 hour. So carry. So here guys. Dito kami, Ching Phaitong Village. Kasi doon ang parents farm. And then after parents farm, so dito kami guys. Kasi after parents farm guys, mga 15 minutes na lang to Chunmun Road. So dito pwede na manakayan o bus. So we're going to parents farm. So guys, we're going now to parents farm. Kasi guys, mao ni ang recommended ni Go Wild nga nearest exit. So we're gikan dito sa katong pavilion sa Tin Phu Chai. After dito sa pavilion, so dire mi subay mi sa Maclejo section 9 and then ning kuan meaning cross dito sa Ancient Trail. And then after that, this is the easiest way nga gi-recommend na Go Wild ang madto mi sa parents farm. After parents farm guys, 15 minutes na lang to Chunmun Road. So that's the easiest and the nearest exit. The parents farm. Actually guys, na siya dalan dito nga mas duol siya. Oh, nice kayo. Oh, so this is the parents farm. Nice kayo lang tubig. Pwede ka manghimasa anytime. More toilet. Na mga tanom. And then mga 15 minutes na lang to Chunmun Road na. So it's nearer. Guys, so nahimong 6 peaks among nakuha ng karon. Nadaanan lang namin ang Phong Mong Shan. So don't forget guys to check your Go Wild always. Kay nausahay na ara sa inyong dalan. Maagian ra ninyo. So guys, that's all for today's video. Thank you for always watching. See you next time. Bye.